Lishonile Mbugeli nalamuhla ngitanato qathatha emkhulukhaya wetindzaba te-SABC e-Auckland Park eJozi la ku-SABC nakulehaye nati lethamba imbili. Now is to ensure that those doors that have been opened do lead to skills, to employment, to enterprise ownership and to dignity. Mengameli Cyril Ramaphosa uvumile ukuthi insha ibukene nebumatima ikakhulukati busweti kungalingani nebugebengu. Kushone abantu abawu8 bonke bekuma occupants kule khumbi le involved and then lababili balimele kakhulu. Emaphoyisa phenya imbangela yengoti leyendlule nemiphefumulo lesiphohlongo ku-N4 lamuhla ekuseni. Takamuva sekunemibiko yesiminyaminya lesendeke e-Union Building sePitoli kumbuthano wekubungata lilanga lensha lobe ukanze oholwa liqembu le-EFF ngekusho kwebelisito loluphuthumako edolobheni leTshwane lesibhutfubhutfu sishiye bantfu labasithupha balimele labasihlanu bangodi Makhata bese kuthi ke kumunye kuyembulwa kuyembeswa. Betelisito loluphuthumako bagijimele khona kuyophalala njengoba ke kuthiwa baningi labalimele kulenhlekelele kuthiwa balinganiselwa ku85,000 bantfu lebekade bahambele lo mbuthano baqinisekise ukuthi isimo sesiyabuyela kuleso ke lesetayelekile imininingwane legcwele itawutholakala khona etinhlelweni letahlukene khona la ku-SABC ngekhamba kwesikhathi. Mengameli Cyril Ramaphosa uvumile ukuthi insha ibukene nebumatima ikakhulukati busweti kungalingani nebugebengu lizinga lekuswelakala kwemisebenzi kubantu labasha liku47% velonke. Hulumende ufuna umkhakha wekucecesha ngemakhono udlale inzima lenkulu ensheni kuteke ibe nesandla ekuthuthukisweni kwetakhiwo ncandi. Mengameli Ramaphosa atawubuka emathuba ekutshaleni kwetimali elihlangothilwe kuleli kuthuthukiswa kwetakhiwo ncandi lolungabita 1 trillion rand. Lolu hlelo lutawuvula emathuba ececeshelwa emakhono emisebenzi kwendluliselwa kwamakhono kubantu labasha kubala kulunye ngekusho kwaMengameli. The task now is to ensure that those doors that have been opened do lead to skills, to employment, to enterprise ownership and to dignity. Kungena kwebantfu eveni ngalokungekho emthethweni ludzaba lushisako kuleli nakumave emhlaba. Mengameli uvumile ukuthi kukhala ngekungena kwabantu kuleli ngalokungekho emthethweni into lephathekako akukafanele ukuthi bese kuthathwa njengekucwaswa ngakwebuve. We recognize that many communities are frustrated by crime, unemployment and the pressure on public services. Now these frustrations are real and we can never dismiss them. Sihlalo omkhulu esikhungweni sokuthuthukiswa kwabantu abasha Dr. Sunshine Miyende uhlabe indlela baphatheka ngayo abantu abasha nabadzinga lesito etikhulwini tahulumende kwetama kwenda ngcono impilo yabo. I-NYDA ifuna lilanga langalesine ukuthi libalulwe njengalabantu abasha ukuthi made incosho lembi yekuswelakala kwemisebenzi. Oftentimes as young people we're faced with arrogance from officials in government offices. They sit there in their big aircons and their chairs that are revolving and they don't care about us, Mr. President. Bantu abasha baphinze bafuna kwendiwe luhlelo lokucwaninga emakhono lelwati lemisebenzi ethi17 nekuthi ikhala livulekile bacondzisi nemasekela bacondzisi kuhulumende likhangiselwe ukuthi kucokelwe bantu abasha kuto. This nation Kuqhubekele embili nekubungatwa kwelanga lensha kubukwe kabandi tingcinamba letibukene nensha yakuleli letfaka ekhathi kweswelakala kwematfuba emisebenzi lokubese kuthikameta impilo telinyenti. Inzatheli yetindzaba te-SABC Lindelwa Godi lebeyikanikise eNasrec khona la eJozi isihlanganisele nangu umbiko. Angibingelele Rebecca e-studio kanye nensimba lonke nembukeli ekhaya njengoba sowushido ke ngikanekise eNasrec eJozi lapho ke kubukatwa khona lilanga lebantfu labasha ngingasho ke ukuthi kumatasatasa bantfu labasha kanye netinhlangano letahlukahlukene baphume ngetinkhani ke kutawubungata lelilanga
Utawukhumbula ke Rebecca ukuthi kuhlangana iminyaka lenge-50 kusukela kwaba netibhelu nga-1976 lapho ke bantfu labasha bebalusana khona nekufundziswa nge-Afrikaans nobe ke iBantu education. Kepha kukhuluma kabanti ke ngalo dzaba nginemuntfu lomusha longulilitha lobuya eVaal. Lilitha angikubingelele tindzabeni tesiswati. Njengemuntfu lomusha nje yini tinkinga lenihlangabetana nato nyalo leti nasicatsanisa netinkinga lebaba nato ke nga-1976? Sabona sisi inkinga esihlangabezana nazo i-unemployment, ama-drugs, ingane zigcina sezithola i-comfort kuma-drugs ngenxa yokungatholi imisebenzi, unplanned teenage pregnancy, ingane njengoba zigcina sezingasayi kuma-university zigcina seziphilela nje impilo egcina isibafaka eyinkingeni. Umuntu agcine seyithola esengene kutshwala, agcine futhi aseyithola ese-pregnant ngaphandle kokuthi ayiplane i-pregnancy. Enye inkinga esihlangana nazo i-crime. Ingane eziningi sesigcine zangena kwi-crime ngendaba ukuthi ayikho into eziyitholayo nge-spare time sabo lesikhathi bafanele ukuthi basemsebenzini ngaso yila benza khona izinto ezirongo ukuthi bathole ukuziphilisa, bagcine sebeziphilisa nge-crime. Insha ya 1976 yalwela inkululeko, ngabe niyayibona yini inkululeko ninenyaka? Cha, mina ngiyibona sisi inkululeko ngoba njengamanje sinenkinga yabantu bokufika abangenawo ama-documents. Kuyimanje leyo nkinga esinayo iyona futhi ebuye ibe ne-impact eningi kwi-unemployment because labantu bokufika yibona abathola imisebenzi ezikolweni. Ingane zala eSouth Africa sigcina sezingakwazi ukuya esikoleni ngenxa yokuthi isibalo sesigcwele isikolo ukuthi sigcwele isikolo, abantwana bafundi kugcwele labantwana bokufika. So i-freedom mina ngokwami angiyiboni nje i-freedom ikhona. Njengoba ukhuluma ngato tonke letinkinga ke lo sotibalile, ingabe ungafuna uhulumende endeni kucinisekisa ukuthi letinkinga tiyasombulula? Uhulumeni uma engabeka intsha yase South Africa phambili, abeka abantu base South Africa phambili nezidingo zabo, ayekele ukuthi abone ngathi lento lethina esikhuluma ngayo ayikho. Ngifisa ukuthi uhulumeni angahamba aye emalokishini abone impilo ephilayo emalokishini, mhlawumbe yila izobona khona ukuthi ngempela inkinga sinazo, inkinga endezidinga yini ukuthi ayixazulule. Cela ukuthi uhulumende wase South Africa abeke intsha nabantu base South Africa phambili. Uthi vele ke Rebecca uthi Lilitha hulumende akabeke bantfu labasha phambili. Kanti sikhulumisene ke nemphathiswa welitiko letemfundvo netemidlalo khona la eGauteng, kanti uphendvule ngalendlela. Iqiniso lelo ukuthi nanoma siyenza umsebenzi omningi siuhulumeni kodwa kusanomsebenzi omningi futhi kumele uyenzayo ke njengoba wazi ukuthi umnotho mawungakhuli ngeke sikhona ukuthi senze imisebenzi. Kunezinto eziningi ezenza ukuthi umnotho ukhule or ungakhuli, kufana nokuthi mawubheka impi yase-Iran ne-Israel ne-America kwenza ukuthi ama-price we-oil akhuphuke, ukudla, ukuhambisa izinto and all that. So kuningi okumele sikubheke uma sikhuluma ngokuthi kumele siyenze imisebenzi, kodwa baningi abathola amathuba. I-NYDA for instance inikezelana ngamathuba, inikeza i-youth imali. Sine-Gauteng Enterprise Propeller lana, sinama organizations afana nabo NEF at the national level awasizayo nawo. So amathuba wona khona kodwa awekho enough because njengoba yazi ukuthi i-population yethu iyakhula, sinabantu futhi abaphuma ngaphandle abeza lana abafuna amathuba nabo, sine issue ye skills development or skills shortages. So kune into eziningi nje esibhekane nazo kodwa sizama ngakonkeekusemandleni. Rebecca utivele ke umphathiswa wetemfundvo khona la eGauteng uthi ke kunengi lokusekta wendiwa noma tinguquko letitaba khona kuze insha yakuleli ithole emathuba emisebenzi. Angibuyisele kuwe Tintsambo e-studio. Sibonga kakhulu kuye Lindelwa, kanzi sibutile mbukeli ukuthi lamuhla losuku lwentsha. Ingabe ke usabubona yini bomgqokwa bekubungata lelanga? Uphendvule kanje. Sawubona bukhona bomqobo ogujwa lolusukana ngoba uhulumeni umosha imali eziningi kuhlela ogujwa lomcimbi kanti abantu abaningi bahlele emakhaya futhi abasebenzi. Noma abantu balapha eNingizimu Afrika benganakiwe ngendlela ekumele ngabanakwe ngayo, kanjalo ke namathuba emisebenzi angekho kubantu abasha balapha eNingizimu Afrika, kodwa ke isidingo sokugujwa kwalolu suku mina ngiyasibona kusamele kuqhutshekwe lokugujwa lolu suku. Mina isidingo angiboni ukuthi sikhona ukuthi singagidinga sibantu abatsha.
awangena mawuthi yaqala omunye nomunye nje sekazenzele okwakhe abanye bayakhamba nje bogidinga ngotshwala bayasela inghalaghala hayi isidingo sisekho into sisijugulukile nje. Yebo impela kusabalekile kakhulu ukuthi lugujwe lolu suku lentsha ukuze nenye intsha isilahle ithemba izibone ukuthi balekile ivuke izithathe. Lona ngumbono wembukeli iSABC at Facebook utiphendvulela ngawo. Luyaqhubeka luphenyo ngembangela yengodi lethethe imiphefumulo lesiphohlongo ngesikhathi kushayisana iloli netekisi kuthela wayeka we-N4 emkhathini waseBhova naseNgodwana eMpumalanga. Bonke labashonile bebagibelele tekisi. Kushone bantfu labasiphohlongo labafake ikhathi nemshayeli wetekisi kanzi lababili labalimele baphuthunyiswe esibhedlela ngemva kokushayisana kweloli netekisi lebeyisuka eMozambique libangise eJozi. Lolibonele ngemehlo ukuthi umshayeli wetekisi uhlulekile kuyilawula yayotheleka kule loli. Uzamile udriver wetruck naye ukuzama ukuthi ngathi uyabaleka. Futhi wabona umgodi ngapha esayidini. Makabona umgodi wakhoza ukuthi vele abuyele emgwaqweni. Lapho kwenzeka ingozi vele khona. Lo mgwaqo bovalwe emahora lasithupha. Labasemagunyeni basola ukuthi imbangela lenkulu yalengodi kutsinwa. Kube khona kushayisana kwetinhloko phakathi kwe-articulated truck ne-minibus taxi. I-minibus taxi beyisuka eMozambique iya eGauteng and then i-truck yona beyisuka eGauteng eCenturion elibangise eMalelane kuyodeliver khona kuletinye titolo letatiwa khona lapha eMalelane. Kushone abantu abawu-8 bonke bekuma-occupants kule khumbi le-involved and then lababili balimele kakhulu and then umshayeli we-truck kanye nomsiti wakhe bona balimele kancane. Then abantu labashile emhlabeni bayiswe lapha emakhateni ase-Belfast so that imindeni yabo itoqala kwatisa ngokusemthethweni batoqala ukuthi ba-identify tihlobo tabo. Asatawudzalulwa emabito alabashonile. Wemukelekile mbukeli esigabeni sesibili setindzaba mawucetsa ngena ukhethe kahle sekhona hlala nathi tibuye titfolakale nasetinkundleni tekuxhumana ngekuthi SABC tindzaba ku Facebook, YouTube, X, TikTok na ku SABC Plus. Hulumende uyaqhubeka neluhlelo lwekubuyisela abantu labachamuka emaveni angaphandle. Linyendi labo lisuka emaveni labukene netimpi kufaka ekhansi iDemocratic Republic of Congo. Labachamuka eMalawi bakhale ngalolu hlelo nekuphepha kwabo. Labantu lababuye emaveni angaphandle labahlala kuleli labakhosele holeni lemphakathi eSherwood balahlekelwe lithemba. Linyendi labaleke emakhaya ngemva kokuqubuka kwetibhelu tekuxoshwa kwabo emamangweni bebahlala kuyo. Abakakhokhi nerent bede tindzawo tekuhlala kanzi bavakalise ukuthi abakaphephi. We realize that integration is, yes, we are ready for that, but then the big question still remains is that what's going to happen to most of us who have not been working for almost 2 months now? Since April, we have not been working. And the fact that our savings are all being used up, and then we're now asking the question, what's going to happen after tomorrow? Simo sesiphinze saba mandondolwane njengoba sekutatshwe titolo letimbili tebantfu bangaphandle enyakatho yaseThekwini. Labasemagunyeni bathi sevele baqalile kubuyisela emaveni abo bantfu lababuya emaveni angaphandle. Mbukeli tiyaguca talamuhla asiphinze sihlangane ngalwesine letelama leti tingensimbi yesikhombisa ngesixhosa. Ungaphuthelwa simo selitulu nanto zakhe emathebula ngemva kwetitolo intsambama akube ngulenhle ngwane.
sibuyele sikwamukele kunasi isimo selitulu kusihlwa namuhla ngolelo omuhle angisho ke ukuthi mahle kakhulu mathuba emvula mabuka ke la cishe ke etfundzeni letshonalanga yelive mabuka ingcenyela esifundza ke Northern Cape kanjalo nengcenye esifundza ke Eastern Cape kanti ke nempumalanga yelive ngolelo omuhle akhona lawo mathuba emvula njengoba likhombisa kumbonya ngemafi kakhulukati enkabe nelive ngolelo omuhle kanti ke naselangela kusasa litube kanjalo ngibonye ngemafi kakhulukati enkabe nelive kepha ke akhona lawo mathuba emvula mawuya ke la ikakhulukati eNorthern Cape ngaye ke la 60% nengcenye esifundza ke impumalanga simile lapha kuye ke la 60% unyukele ke la esifundzeni ke Limpopo ngolelo omuhle njengoba limbonye ngemafi kakhulukati enkabe nelive ngolelo omuhle kanti ke masibukela ke la emazinga ekushisa kutsemenjani kakhulukati langeni la kusasa masibuka ke la sifundza eGauteng enzawo lefana nabo Pretoria lapha ku 1918 eJohannesburg kanjalo nase eCarltonville eFernageni nakhona lipholile ngaye ke la 19 ngolelo omuhle kanti ke sifundza eLimpopo enzawo lefana nabo Musina lapha ku 24 likhombisa ke kuphola wehlele phulukwane nga 20 Mokopane 23 uyophuma ke kubobilabila kanti ke eBakersford ngolelo omuhle lapha kuye ke la 21 kanti ke impumalanga enzawo lefana nabo Skukuza lapha ku 26 lifuthumele lipholile ke emashishini ngaye ke la 18 wehlele kubo Carolina kubo Emelo kanti ke empombela ngolelo omuhle lapha ku 20 kanjalo nasemkhondo ngolelo omuhle kanti ke sifundza iKwaZulu Natal indzawo lefana ke la nabo Vryheid lapha ku 1921 ePietermaritzburg lipholile ke Durban eRichards Bay nga 23 kanti ke Port Shepstone eBokkokstad lapha kuye ke la 19 ngolelo omuhle lipholile kuleto indzawo leto kanti ke Eastern Cape indzawo lefana nabo Mthatha lapha ku 20 wehlele ku Composite ngaye ku 20 likhombisa ke kuphola emakhanda lapha ku 19 kanti ke mabuka kona eJoli ngolelo omuhle lapha kuye ke la 17 lipholile kuleto indzawo leto ngolelo omuhle kanti ke iWestern Cape indzawo lefana nabo Vredendal lapha ku 27 likhombisa ke kufuthumala 18 eBeaufort West kanjalo nakubo George Bomusel Bay wehlele ku Cape Town likhombisa ke kuphola ngaye ke la 18 ngolelo omuhle kuleto indzawo leto kanti ke sifunza iNorthern Cape mabuka ke la indzawo lefana ke nabo Sutherland lapha ku 19 eCalvina 23 mabuka eSpringbok nakhona lapha ku 22 ngolelo omuhle lipholile nase Uppington ngaye ke la 24 kanti ke DR lapha kuye ke la 19 ngolelo omuhle kanti ke Free State indzawo lefana nabo Kroonstad lapha ku 20 Welkom nakhona likhombisa ke kuphola mabuka bo Fixback lapha kuye ke la 17 ngolelo omuhle kanti ke la Sisiphetha sibuka ke sifunza ke iNorthwest mabuka ke la indzawo lefana nabo Botroska lapha kuye ke la 22 kanjalo nakubo Vryburg wehlele kuBotawung ngaye ke la 21 ngolelo omuhle kungako bengikuphathele kona busuka bube ngilobuhle malangeni.